Ҫӗнтерӗве туптакансем. Уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗ вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Енрен ҫапӑҫу хирне 200 пин ытла ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла таврӑнайман. Мӗн пирки аса илеҫҫӗ-ха паян ветерансемпе тыл ӗҫченӗсем? Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Тыл ӗҫченӗсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем, тӑлӑха юлнӑ арӑмсем. Вӗсем пурте хӑйсен сывлӑхне, пурнӑҫне шеллемесӗр Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартакансем. Кунта пуҫтарӑннисен пархатарлӑ ӗҫӗ тискер вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫӗршыва ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра Вера Орлова 9 ҫулта пулнӑ, Шупашкар районӗнчи колхозра ӗҫленӗ. Унӑн пиччӗшӗ вара ҫапӑҫу хирӗнче пуҫне хунӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ачаранпах пурте ӗҫлеме тухнӑ. Ӗҫлеме тухманни пулман. Пире аннесем илканӑ тыр вырма. Эпӗ тыр вырнӑ, ҫум ҫумланӑ, веҫ мӗн тунӑ. Алса чӑлха ҫыхнӑ, салтаксене пулӑшма. Ҫулсеренех ҫу уйӑхӗнче сывлӑхпа сиплев комплексӗнче ветерансене саламласси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Михаил Игнатьев пуҫтарӑннисене тав сӑмахӗ каланӑ май ветерансене малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрассине палӑртрӗ. Социаллӑ ыйтусене татса парасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Павел Редков.